Troisième acte du Cid de Corneille. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Le Cid de Corneille, troisième acte. Scène première, Don Rodrigue, Elvire. Rodrigue, qu'as-tu fait? Où viens-tu, misérable? Suivre le triste cours de mon sort déplorable. Où prends-tu cette audace et ce nouvel orgueil de paraître en des lieux où tu remplis de deuil? Quoi? Viens-tu jusqu'ici braver l'ombre du comte? Ne l'as-tu pas tué? Sa vie était ma honte. Mon honneur de ma main a voulu cet effort. Mais chercher ton asile en la maison du mort? Jamais un meurtrier en fit-il son refuge? Et je n'y viens aussi que m'offrir à mon juge. Ne me regarde plus d'un visage étonné. Je cherche le trépas après l'avoir donné. Mon juge est mon amour. Mon juge est ma chimène. Je mérite la mort de mériter sa haine. Et j'en viens recevoir, comme un bien souverain, et l'arrêt de sa bouche, et le coup de sa main. Fuyez plutôt de ses yeux, fuyez de sa violence. À ses premiers transports dérobe ta présence. Va, ne t'expose point au premier mouvement que poussera l'ardeur de ses ressentiments. Non, non, ce cher objet à qui j'ai pu déplaire ne peut pour mon supplice avoir trop de colère. Et j'évite sans mort qui me vont accabler, si pour mourir plus tôt je puis la redoubler. Chimène est au palais de pleurs toute baignée, et n'en reviendra point que bien accompagnée. Rodrigue, fuis, de grâce, ôte-moi de soucis. Que dira-t-on point si l'on te voit ici? Veux-tu qu'un médisant, pour comble à sa misère, l'accuse d'y souffrir l'assassin de son père? Elle va revenir. Elle vient, je la vois. Du moins pour son honneur, Rodrigue, cache-toi. Scène 2, Don Sanche, Chimène, Elvire. Oui, madame, il vous faut de sanglantes victimes. Votre colère est juste et vos pleurs légitimes. Et je n'entreprends pas, à force de parler, ni de vous adoucir, ni de vous consoler. Mais, si de vous servir je puis être capable, employez mon épée à punir le coupable. Employez mon amour à venger cette mort. Sous vos commandements, mon bras sera trop fort. Malheureuse, De grâce, acceptez mon service. j'offenserai le roi qui m'a promis justice. Vous savez qu'elle marche avec tant de langueur qu'assez souvent le crime échappe à sa longueur. Son cours lent et douteux fait trop perdre de larmes. Souffrez qu'un cavalier vous venge par les armes. La voie en est plus sûre et plus prompte à punir. C'est le dernier remède. Et s'il y faut venir, et que de mes malheurs cette pitié vous dure, vous serez libre alors de venger mon injure. C'est l'unique bonheur où mon âme prétend, et pouvant l'espérer, je m'en vais trop content. Scène 3, Chimène, Elvire. Enfin je me vois libre et je puis sans contrainte de mes vives douleurs te faire voir l'atteinte. Je puis donner passage à mes tristes soupirs. Je puis t'ouvrir mon âme et tous mes déplaisirs. Mon père est mort, Elvire, et la première épée dont s'est armé Rodrigue a sa trame coupée. Pleurez, pleurez mes yeux, et fondez-vous en eau. La moitié de ma vie a mis l'autre au tombeau, et m'oblige à venger, après ce coup funeste, celle que je n'ai plus, sur celle qui me reste. Reposez-vous, madame. Ah, que mal à propos, dans un malheur si grand tu parles de repos. Par où sera jamais ma douleur apaisée, si je ne puis haïr la main qui l'a causée? Et que dois-je espérer qu'un tourment éternel, si je poursuis un crime, aimant le criminel? Il vous prive d'un père et vous l'aimez encore. C'est peu de dire aimer, Elvire.
Je l'adore. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Dedans mon ennemi je trouve mon amant, et je sens qu'en dépit de toute ma colère, Rodrigue dans mon cœur combat encore mon père. Il l'attaque, il le presse, il cède, il se défend, tantôt fort, tantôt faible, et tantôt triomphant. Mais en ce dur combat de colère et de flamme, il déchire mon cœur sans partager mon âme, et quoique mon amour ait sur moi de pouvoir, je ne consulte point pour suivre mon devoir. Je cours sans balancer où mon honneur m'oblige. Rodrigue m'est bien cher, son intérêt m'afflige, mon cœur prend son parti. Mais malgré son effort, je sais ce que je suis, et que mon père est mort. Pensez-vous le poursuivre? Ah, cruelle pensée, et cruelle poursuite où je me vois forcé. Je demande sa tête et crains de l'obtenir. Ma mort suivra la sienne, et je le veux punir. Quittez, quittez, madame, un dessein si tragique. Ne vous imposez point de loi si tyrannique. Quoi? Mon père étant mort et presque entre mes bras, son sang criera vengeance et je ne l'aurai pas? Mon cœur, honteusement surpris par d'autres charmes, croira ne lui devoir que d'impuissantes larmes? Et je pourrai souffrir qu'un amour suborneur, sous un lâche silence, étouffe mon honneur. Madame, croyez-moi, vous serez excusable d'avoir moins de chaleur contre un objet aimable. Contre un amant si cher, vous avez assez fait, vous avez vu le roi, non pressez point les faits, ne vous obstinez point en cette humeur étrange. Il y va de ma gloire, il faut que je me venge. Et de quoi que nous flatte un désir amoureux, toute excuse est honteuse aux esprits généreux. Mais vous aimez Rodrigue, il ne peut vous déplaire. Je l'avoue. Après tout, que pensez-vous donc faire? Pour conserver ma gloire et finir mon ennui, le poursuivre, le perdre, et mourir après lui. Scène 4. Don Rodrigue, Chimène, Elvire. Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, assurez-vous l'honneur de m'empêcher de vivre. Elvire, où sommes-nous? Et qu'est-ce que je vois? Rodrigue en ma maison? Rodrigue devant moi? N'épargnez point mon sang. Goûtez, sans résistance, la douceur de ma perte et de votre vengeance. Hélas! Écoute-moi. Je me mords. Un moment, Va, laisse-moi mourir. 4 mots seulement. Après, ne me réponds qu'avec cette épée. Quoi? Du sang de mon père encore toute trempée? Ma Chimène, Ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. Il est un de mon sang. Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Ah, quelle cruauté qui tout en un jour tue le père par le faire et la fille par la vue. Ôte-moi cet objet, je ne puis le souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir. Je fais ce que tu veux, mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie. Car enfin n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. L'irréparable effet d'une chaleur trop prompte déshonorait mon père et me couvrait de honte. Tu sais, comme un soufflet touche un homme de cœur. J'avais part à l'affront, j'en ai cherché l'auteur. Je l'ai vu, j'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet, contre mon père et moi, ma flamme assez longtemps n'ait combattu pour toi. Juge de son pouvoir. Dans une telle offense, j'ai pu délibérer si j'en prendrais vengeance. Réduit à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour, mon bras était trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence, et ta beauté, sans doute, emportait la balance, à moins que d'opposer à tes plus forts appas, qu'un homme sans honneur ne te méritait pas. Que malgré cette part que j'avais en ton âme,
qui m'aima généreux, me haïrait infâme, qu'écouter ton amour, obéir à ta voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je te le dis encore, et quoique j'en soupire, jusqu'au dernier soupir, je veux bien le redire. Je t'ai fait une offense, et j'ai dû m'y porter pour effacer ma honte et pour te mériter. Mais quitte envers l'honneur et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire. C'est pour t'offrir mon sang qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû, je fais ce que je dois. Je sais qu'un père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai pas voulu dérober ta victime. Immole avec courage au sang qu'il a perdu, celui qui met sa gloire à l'avoir répandue. Ah, Rodrigue, il est vrai, quoique ton ennemi, je ne puis te blâmer d'avoir fui l'infamie, et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point, je pleure mes malheurs. Je sais ce que l'honneur après un tel outrage demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien. Mais aussi, le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire. Elle a vengé ton père et soutenu ta gloire. Même soin me regarde, et j'ai, pour m'affliger, ma gloire à soutenir, et mon père à venger. Hélas, ton intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir, et contre ma douleur, j'aurais senti des charmes quand une main si chère eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu. Cet effort sur ma flamme à mon honneur est dû, et cet affreux devoir dont l'ordre m'assassine me force à travailler moi-même à ta ruine, car enfin, n'attends pas de mon affection de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'en ta faveur notre amour m'entretienne, ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois, par ta mort, montrer digne de toi. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête, et je te l'abandonne, faisant un sacrifice à ce noble intérêt. Le coup m'en sera doux, aussi bien que l'arrêt. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire, autant que mon supplice. Je mourrai trop heureux, mourant d'un coup si beau. Va, je suis ta partie et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir. Et je dois te poursuivre et non pas te punir. De quoi qu'en ma faveur notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne. Et pour venger un père emprunter d'autres bras, ma chimène, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense, ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Cruel, à quel propos sur ce point obstiné? Tu t'es vengé sans aide et tu m'en veux donner? Je suivrai ton exemple, et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir aux traits de ton amour ni de ton désespoir. Rigoureux point d'honneur, hélas, quoi que je fasse, ne pourrais-je à la fin obtenir cette grâce au nom d'un père mort ou de notre amitié? Punis-moi par vengeance, ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois. Je ne puis. Crains-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits?
quand on saura mon crime, et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture, force-les au silence, et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie, et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore et que je te poursuis. Va-t'en, ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde, encore que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Que je meure. Va-t'en. À quoi te résous-tu? Malgré des feux si beaux qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais, malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Oh, miracle d'amour! Ô comble de misère! Que de maux et de pleurs nous coûteront nos pères! Rodrigue, qui l'eût cru? Chimène, qui l'eût dit? Que notre heure fût si proche et sitôt se perdit. Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa notre espérance. Ah, mortelle douleur! Ah, regret superflu! Va-t'en, encore un coup, je ne t'écoute plus. Adieu, je vais traîner une mourante vie, tant que par ta poursuite elle me soit ravie. Si j'en obtiens l'effet, je t'engage, ma foi, de ne respirer pas un moment après toi. Adieu, sors, et surtout garde bien qu'on te voie. Madame, quelques mots que le ciel nous envoie. Ne m'importune plus, laisse-moi soupirer. Je cherche le silence et la nuit pour pleurer. Scène 5, Don Diègue. Jamais nous ne goûtons de parfaite allégresse. Nos plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelques soucis en ces événements troublent la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur, mon âme en sent l'atteinte. Je nage dans la joie et je tremble de crainte. J'ai vu mort l'ennemi qui m'avait outragé, et je ne saurais voir la main qui m'a vengé. En vain je m'y travaille, et d'un soin inutile, tout cassé que je suis, je cours toute la ville. Ce peu que mes vieux ans m'ont laissé de vigueur se consume sans fruit à chercher ce vainqueur. À toute heure, en tout lieu, dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser et n'embrasse qu'une ombre. Et mon amour, déçu par cet objet trompeur, se forme des soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa fuite. Je crains du comte mort, les amis et la suite. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus, ou respire en prison. Juste cieux, me trompais-je encore à l'apparence, ou si je vois enfin mon unique espérance? C'est lui, n'en doutons plus, mes vœux sont exaucés, ma crainte est dissipée, et mes ennuis cessés. Scène 6, Don Diègue, Don Rodrigue. Rodrigue, enfin, le ciel permet que je te voie. Hélas,
Ne mêle point de soupirs à ma joie, laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Ma valeur n'a point lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité, et ton illustre audace fait bien revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends, c'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens. Et d'une belle ardeur ta jeunesse animée par cette grande épreuve atteint ma renommée. Appui de ma vieillesse et comble de mon heure, touche ces cheveux blonds à qui tu rends honneur. Viens baiser cette joue, et reconnais la place où fut empreint l'affront que ton courage efface. L'honneur vous en est dû. Je ne pouvais pas moins, étant sorti de vous et nourri par vos soins. Je m'en tiens trop heureux, et mon âme est ravie, que mon coup d'essai plaise à qui je dois la vie. Mais parmi vos plaisirs, ne soyez point jaloux, si je m'ose à mon tour satisfaire après vous. Souffrez qu'en liberté mon désespoir éclate. Assez et trop longtemps votre discours le flatte. Je ne me repens point de vous avoir servi, mais rendez-moi le bien que ce coup m'a ravi. Mon bras pour vous venger, armé contre ma flamme, par ce coup glorieux m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien. Pour vous, j'ai tout perdu. Ce que je vous devais, je vous l'ai bien rendu. Porte plus haut le fruit de ta victoire. Je t'ai donné la vie et tu me rends ma gloire. Et d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus maintenant, je te dois de retour. Mais d'un cœur magnanime, éloigne ces faiblesses. Nous n'avons qu'un honneur. Il est temps de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir. L'honneur est un devoir. Ah, que me dites-vous? Ce que tu dois savoir. Mon honneur offensé sur moi-même se venge, et vous m'osez pousser à la honte du change. L'infamie est pareille, et suit également le guerrier sans courage et le perfide amant. À ma fidélité, ne faites point d'injure. Souffrez-moi généreux sans me rendre parjure. Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Et ne pouvant quitter ni posséder Chimène, le trépas que je cherche est ma plus douce peine. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte qu'on craignait dans ce grand fleuve entrée croit surprendre la ville et piller la contrée. Les morts vont descendre, et le flux et la nuit, dans une heure, à nos murs, les amènent sans bruit. La cour est en désordre et le peuple en alarme. On n'entend que des cris, on ne voit que des larmes. Dans ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis qui, sachant mon affront, poussés d'un même zèle, se venaient tous offrir à venger ma querelle. Tu les as prévenus, mais leurs vaillantes mains se tremperont bien mieux au sang des Africains. Va, marcher à leur tête où l'honneur te demande, c'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. De ces vieux ennemis, va soutenir l'abord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion puisqu'elle t'est offerte. Fais devoir à ton roi son salut à ta perte.
Mais reviens-en plutôt les palmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger un affront, porte-la plus avant, force par ta vaillance ce monarque au pardon. Et Chimène, au silence. Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop cher pour le perdre en paroles. Je t'arrête en discours et je veux que tu voles. Viens, suis-moi, va combattre, et montrer à ton roi que ce qu'il perd au compte, il le recouvre en toi. Fin du 3e acte.